Kedamtang arni phai 18 arni Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam Community Health Center along Bithung Rengthama BJYM atum pen chepatirpi ponsi Voluntary Blood Donation Camp mesen pen kepadopon. Pini labangso ajaimek kapeman along Bithung Rengthama BJYM amaiphu Longki Ronghang lapen klemrapet arisangho atum pen chepatirpi ponsi bangso asai kedengpon. Bangso along VDC Chairman Ramson Rongpi, Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Ditalal Hasnu, DMCH Doctor Deepak Das lapen Dongkamukam Community Health Center along kedo a-doctor atum pen chelangsi bangso blood donation camp ajaimek mesen pen padoponlo. Pini labangso blood donation camp along alohi aman pen kachetongdun VDC Chairman Ramson Rongpi pen pherangke athengno along nangkapachinidun ke BJYM pen pini bangso asai kedengpon ke mepik hangjanglo. Athema vi kelong ke sungpik lake madu ta chinilo. Lapen pirthe monit akai along ke anuttin along setame prekjam akeso ke dolo. Laso along vi kepipon nang akeso along ke joi muchot pu pusi pherangke athengno along nangpachinidun. Tangte Ramson Rongpi alamthe arjupon sinang. Doctor ke hala Diphu Medical College. Ladak pen chevang lapen ladak Dongka Hospital along in charge DC Timung. Alanglitum do. Pen bangpi bangphu bak do. Pini labangso blood donation aputhak pen nangtum Karbi Anglong arat aphan kopisi than pachini tung? Nelitum ahin pen rat aphan pachini kangtung lalo. La pini Yuva Morcha atum kopi step ma keteng, lake me-o step, athema non hudeni keso ke-e pen chenglok accident pine do, athema blood kelong sungkrung titi, la menmen blood longle ajoine ke nelitum apran kedam pine ta do, lasi alanglitum pini laso step keteng abang ke me-o. Bithung Rengthama BJYM amaiphu Longki Ronghang pen kethanpon thuke bangso amei kedengpon along kadokave bang 20 sose abangphu atum pen pini vi chipiponlo. Pini labangso ajaimek kedengpon nangkok athe lake Karbi Anglong arlo kedo a-hospital along ke vi kadure kedokok titi ajok vi kepi nang akeso atum aphan tongsekot pen vi kepi longle ta do. Lasi blood donation camp kepadopon nangji ke akenangsotlo pu nelitum mathasi pini bangso amei dengponlo pusi thanpon. Pini itum, pini se 18 lo pini. 18/5/23. Itum pini Bithung BJYM itum laso program dengponlo. Lalo, itum chinilo je blood, roktodan, jibondan pu itum asoran si saram kedo, si lason dan itum pangwar itum pini Bithung BJYM pen, pini itum pini laso blood donation camp nangpiponlo. Lasi, lalo, penang an la vi problem pen itum kedorde ta dokok ti, Medical College along kami blood shortage ko along lo. Lasi itum Medical College atum pen itum collaborate si pini itum laso blood donation camp nangpipon. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.